I get two children for this country. Okay. You understand? I still get woman, you understand? But with my advice to people wey be say dem wan marry, OG, see, if you wan marry, you all go Bongo, you understand? Go marry. I get two kids here, you understand? But if your woman brain dey house, say yeah, dey okay, if you marry and put am for house, you understand? Okay. No go talk say because of kids, say you don born, the woman come dey use you dey do yeye, you understand? Dey carry from one place to another. Like, when dem don born two for the man, dem come know say the man no dey baff, e no sabi eat, e no dey brush, the man dey smell. But when dem dey date am before dem come, dem no see other things o, you understand? Secondly, some women just dey, dem tell you say, man, dem no come Europe, come born, come marry, sorry. Dem say dem no come Europe, come marry, you understand? Even though dem born for you, dem dey try their possible best to carry that pikin japa leave the father, you understand? E clear. Like for you now, why you feel like say you don born two children yet you still dey feel like say make people no still marry for here? Everybody opinion no be the same. Sha, for me, I know, for me, I feel, I know say my mama go watch the video, you understand? Yes. Na Kevin na dey talk, you understand? For you, no worry, you get assurance cover you, you understand? But some women just dey wey dem no dey marry, bros. You understand? Yeah, dem many. Okay, wetin make you now break up with the person wey born two children for you? No, I no break up. We still dey together. We still dey together. Then why you dey talk all this one now? Ah, I go talk truth now. Ah, I no go talk truth before. I see black, or say na blue. So, some women wey dey Europe, dem no good. Many of them no get, dem no good. You no understand? Dem just now to just come into your life, just destroy you. I get like three or four guys wey dey sleep street now, wey dem first get house before. You no understand? That's why before you do marriage as a man, you need to take your time. Okay, na women make those of your friends dey stay for street. Na women dey cause am. Na most of this broken relationship for Europe, na women. Tell me, the person wey born for you, una dey again, una no dey again? We dey again now. We still dey. So you go marry am, you no go marry am? The thing is that No, you go marry am, you no go marry am? Yes, I go marry am. You go marry am? Yes, I go marry am. So then why you come dey talk say a woman born for you no mean say you go fit marry am? Woman born for you, you don see the way some women dey use men dey do nonsense for this Europe just because na woman get hand pass for this Europe. Okay, you never see. I don see with my eye. You no understand? I don see wetin woman don use man do. Some men wey dey this Europe now, their mind no dey settle. Even though they dey work, their mind no dey settle. I don see woman wey dey use society dey threaten your husband. No understand? See if your husband do anything, go report to sociale. I don see many women too wey don carry children run, leave the husband. The husband come dey pay child support, dey pay bills. But if you carry woman come for Bongo now, e go respect you. If you tell am say, "Sit down here," she go sit down here. No understand? No be that way you talk say sit down here, go dey tell you say make you go sit down there. Who come be the man of the house? Wetin woman don do you wey pay you more, wey pay you pass? I go say that was my ex. No understand? Disrespect. Although na me cut off the relationship because for me as a man, I hate disrespect from a woman. No understand? I hate wey be say you go dey tell woman something, say, "Ah, see, do I want my take do my things." She go dey tell you say, "No, na like this you want to do in things." And I hate too much talk, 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 talk. E clear. So, but why you come dey, you now wey talk say you get two children for your boy, why you come dey see the advice men say make dem go Nigeria go marry? Na for me, for them, and I be the best. Because so many women. Which one be for you? Which I think na be the best now? For me, my own different. You no understand? No, talk for yourself, not talk for other people. Okay, you know say women get different type of problems. You no understand? So anyway, for me, she don already born for me. Na my woman, I understand. I love her, I go marry her. But then why you come dey tell men now say na to marry for Nigeria better? I believe say men get sense, dem know what's up, dem know how e dey be. You know? Then why you come wan come marry for here now wey you dey tell other people to go? But I never do marriage now. I go marry here, no worry. My woman dey watch the video, so I go marry here. You just dey talk this one to please somebody, but you no dey come from your mind. No, I go marry here. Yes, now. But the way you take start, you talk say make men go Bongo go marry. Yes, so make men go Bongo go marry. My brother, if you wan marry, you go Bongo go marry. You get why? Women wey dey, number one, they no get respect. Number two, their problem every day na wahala. Number three, they dey feel say you and na man na man na im dey house. For Bongo now, if you come for work, if you tell woman say, "Babe, abeg prepare food for me, make I eat." For here, if you tell her, I go tell you say make you go kitchen, go prepare by yourself. If you all talk any, I go tell you say, "Omo, you go call police." You go. Some women sef dey call police for their husband sef, no be say mad. Without the husband no even beat them. I don see am. So with just your advice now, you wey go like marry now? Me? For me, I don already, me no be like say person never put hand now. I just kukuma follow wetin person just start. Okay, you go marry for here? But for guys wey be say they already start afresh, my brother, no understand. You see, they no dey rush for enter relationship. Calm yourself down. Gather your money, you know, all this stuff. So if you go Bongo, go find one small. You dey happy say you meet the person now wey you dey date now? Yes, na dey happy now. You dey happy for your relationship? 100%. So the most happiest man in the whole world. Then why you come dey tell others make dem go Nigeria go marry now? Dem know wetin I dey talk. Dem understand. Which one be say dem know? Then you now, why you, if you see better woman, then why you come dey give others? Because, okay. Better woman dey, better woman no dey. But I advise you, my guy, if you wan marry, go Bongo, go marry. Get why? But you marry for here. Yes, na. Yes, na. You get why? Okay, you marry based on what to do? No, I marry because I wan marry. I just, I like and I do, but my brothers, how far? Na know wetin I dey talk. If na wan marry, just have to go Bongo. If you wan enjoy happy marriage, wey be say, man, you no wan dey receive problems. You wan just dey get peace for your home. Just go Bongo, go marry the girl. 'Cause I know some guys dey talk one word say, if you wan go marry for Bongo, whether na the girl, na first, wetin the girl don do for, first do for ashawo. Say the girl, whether the girl dey do ashawo before this one. Wait o, but wait, you dey advise make people marry from Bongo come here, na better pass. Na be the best. But you know say some women dey still dey run leave you if they reach here. Some women dey run, but the ones wey our women dey here. Number one, as a guy man, before you carry woman come house, sorry to all women, no be all women run am o. But some women don run am, they don do street and all this time. You know wetin I mean na? Like this for corner. For how many years? As a guy man, I soft you, just carry am put for inside. So my, that's why say you know, but you also forget other side aside. You as a man, no get wetin you don use your body do, na hustle you dey. They no go know say that one na favour, no understand. Also God dey give you problem join am. E clear for the whole Europe, where this na better woman dey pass? For the whole Europe, better woman. Between Italy, Germany and France, where better woman dey pass? Omo, if you enter France, you see better waist. My woman dey, my woman go watch this video. But no, nothing dey happen. You say better waist now. Better waist, round figure, na figure like this now. They dey. If you enter France now, you see am well. That way, if you slap am, you go dey shake. Or if you no understand, if you go dey make pa, pa, pa. So some women no get nyash now. Na that one wey the nyash dey, na dey put man inside the agility. You understand? So between those skinny girls or those girls wey get nyash, which one you dey like now? Ah, Ajay, that way if you dey bend am like this, you understand? You set well. Bend am, you understand? If you dey, you go dey enter the head. Carry man wey no get nyash, na bone to bone, na koloko, na level, na make sense. So you never date a girl wey no get nyash? No, I no dey double date. I dey do only one girl. If I dey date one girl, I know say na one. Okay, sorry. My ex fit still sha, but she no get nyash. Okay, she no get nyash. That one still be the reason why I still leave am anyway. The thing too small. I dey like am big. Like who size? Man, see the demonstrate. Who size? Figure eight. Okay. Go be like this. No, this time better shape. If you dey slap up, you go dey go up. Yeah, I feel it until they play. Every time I be say you dey touch bone, dey touch bone. I know, I know. So a girl wey get respect now, wey be say she get respect well, but she no get nyash, and that one no get respect, but she get nyash. Which one you go follow now? But this one na hard question. Okay, the girl wey get respect, but she no get nyash. E just be like that bone wey you talk. And I will take that way. You see, this life nothing be like respect. No, the start say man, man deserve respect. The same respect wey you dey give your woman, e suppose to dey give you more. If woman want make man dey respect am, make she dey happy, she go dey give that man respect. Because men, we na men, no understand, but we still get feelings too. No be only women get feelings. So okay, you go go for that bone. I'll go for the bone wey get respect. Yes, nothing be like respect. I'll go for the bone. I no fit come carry big nyash enter house, come dey receive gbas gbos every day now. But no forget say you say na you like pass o. Na I like pass, but if what's come, if I no fit go like bad thing, come go kill myself, come go like good thing, come that thing come kill me now. And na be the thing. But I still dey like big nyash. But I no dey cheat o. I dey with one woman, but now your girlfriend na get big nyash, abi na? The nyash big, e dey okay. Yeah.